Cov no yog cov ua paj ntaub na. No ua ntaub nraj na, hnub no kuv thiaj pom thawj zaug na. Thaij daim duab no, kuv niam kuv txiv thiaj tau pom na. Yeej tsis nkag siab tias ua ntaub nraj ua li cas no, hnub no mam pom lub no. Siv lub no ua. Ib yam li lawv ntaus thwj ntawm ntaub ntag. Zoo nkauj kawg na. Tswv yim zoo kawg. Thaum mas peb rhu tus nyuam no coj ua nyuag mam mam zis ua nyuag pwj xwb. Yog khoom ua ntaub nraj na. Ua ntaub nraj. Cov quav ciab es yog muab coj los loj es kom xim thiab tseg tus qwj na. Quav ciab na tsis yog los. Ntshe lawv muab ua zoo pom. Koj yuav rov xyaw cov nws sab daj daj na. Cog cov daj daj os. Nim no sib cov no ces ua tau sai sai lawm yom. Cov no es pab yus ua tau lub tsev zoo os. Thaum koj ua no koj ua ib tug no tag, ces koj muab tus no twb ces koj twb kom ncaj na, ncaj es kom twb tsis pom qhov twg kiag na. Kuv saib koj cov daim hnub ib muaj tej qhov tej koj maj na, ces koj txav na, ces nws los nws tsis txav pem lawm, nws tsis sib txuas na, ces ntsia kiag ces paub hais tias txav ib thib lawm no na. Kuv tus no kuv muaj ob tug dab ua ib tug kuv tus nam dua nqa lawm. Ua cas koj tsis hais kom lawv ua tus ntev zog? Ua no twb yog ntev lawm. Twb ntev tau txaus mus ntawd xwb los. Muaj tias tus ntau tuaj lus. Kuv tus nam dua nqa ib tug ntau tuaj lus ne tus no. Tus ko tshuav tuaj tus ko. Yog tsis muaj tus ko mas ua tsis lo li, yuav tsum tus nyuam cab cab xwb mas. Cab xwb mas laj. Es koj muab mus rau quav ciab koj mam coj los tso daim ntaub li no no los? Ces koj mam ua kuv saib. Yog kuv twb yuav mus ua los koj twb tab tom yuav ua los? Kuv tuaj ua tab nej tuaj kuv Peb saib tej khoom tag peb yuav mus saib tus niam tij no ua na. Lwm hnub peb yuav tau xyaum ua thiab os. Tus niam tij no mas ua keej tiag tiag na. Muaj tej khoom zoo kawg nkaus li. Es coj los ua paj ntaub ua ntaub nraj tej no ces thaum ub ces kuv pom tej ntaub nraj xwb kuv tsis nkag siab tias lawv ua li cas no. Hnub no mam pom koj tej khoom no ces ua haib tiag tiag. Peb yuav mus ua pem no, es kuv coj peb sawv daws saib na. No muab qua ciab no los? Hais no tuaj rhu tus haib ua ne. Ua ib txuas no. Ib kuas ib kuas li no. Ua no tsis yuav rau no ces muab ua qua ciab no. Thaum koj rau na, nws puaj pom qhov no na, koj puaj pom qhov ni no nws sib txuas kiag lawm no na. Nyuag dab no ib nim muaj ntsis ntaus nws yuav tuaj dawb xwb. Ib nyuag no ces caj muaj ntsis ib nyuag ntaus los pem no ces nim muaj ntsis ib muaj qhov no qhov ni ntawd no yog. Puaj pom qhov ni hais tias muab ua ploj kiag lawm no na, nws tsis pom qhov. Yog ua tej qhov zoo li no ces ok, tsis ua li cas thiab, ua tej qhov no ok. Peb saib tus niam tij ua na. Nws xij kua tab mas nws ib kub thiab, kub tsis zoo nkauj. Yuav tsis kub ntau, tsis kub ntau, kub dhau lawm ces nws yaj dhau heev lawm yom. Ntau no nyiam, yuav tuaj tuaj cov tom hauv tawj ntau ntau no. Muaj daim ntau tuaj. No yog ua kuv cov taj na kuv mus muas dawb dawb nej saib saib. Koj yog ua taj. Tus no mas yog tus no, tus ntaub ntxhib lawm. Ho yog cuag nkaus, Cuag nkaus yog koj yuav ua tab mas haiv nuav tsis yuav ua nuav, koj yuav coj ua tab mas haiv nuav yuav yog cuag nkaus ua ib tug nuav hab sub los yog cas ua. Koj daim muab kuv daim qauv koj saib. Yog. Nim no peb ua nuav ntau sai me me os, thaum ub mas txeeb tsuj tiag mas tej lub nuav mas txeeb yuav kis mas tsis txaus muag li, ua tsis los muag li. Cov me yuav muaj kas tsaim los? Muaj kas tsaim nqa tuaj peb yuav. Tab mas tias nyob nyob nqa ib zag xwb twb tsis nqa. Nyob ib lub zos li Xab Pab nws muaj npe thiab. Mus Kaab Cais, lub nram Ib Npaiv. Nyob ze Has Noij mas nyob ib nrab kiag nram qab. Mus Kaab Cais. Tab mas mus txog tau puab twb tsis muaj hab tias puab mus yuav twg lug hab no los puab mus nrhav tsis los hab no puab rov mus yuav tsis los twb tus pom thiab pom thiab. Tab sis cov no yog muab rau lawv cov kws tab tom ua ces tej zaum lawv ua tau. Peb yeej txawm muaj Kaab Cais mas Hmoob, cov Hmoob muaj Kaab Cais ua cov no ntau tshaj qhov ntawd. Mas tus no mas cuag nkaus puab twb tsis rhu tim rhu maiv sub los mej saib ua tham no los. Puab rhu dab tsi ua los nim ua los lawv yeej ua tau lawv. Peb puab ua los peb khaws xyem ua los ua no xwb. Lawv cov Nyab Laj yog yus muab daim ntawv rau lawv ua ces lawv yeej ua tau. Lawv muaj lawv tau khoom ua. Muaj tus ua koj mas yooj yim ua dua tus kis hos. Ua no mas koj li ua ntau los txaus muag, yog koj kis xwb mas ua nws ua tsis txaus muag li. Thaum rau hauv sau no yuav deg ntaub, hauv no yuav deg ntaub, koj ua ib yam li ntaus yeem los xwb no. Muaj ob peb yam mov, yog peb ua tag ob peb yam mov tau zoo nkauj tab mas peb laj laj kiv, peb xij ua tuab yam. Koj ua ntau yam thiaj li zoo os. Yog koj saib kuv cov nuav ib txha muaj paaj los tias, tab mas kuv nkees nkees ua kuv xij ua tus nuav xwb. Es koj yog koj xuas tes, koj xuas tes koj tau muab koj cov coj los rau los es koj mam coj los tso li no. Yog koj yuav xuas, koj txhob xuas cov no lawm. Yog kuv rhu tiag ces kuv rhu ua coj lug kuv mam mam kis, kuv muab daim ntaub no tso kuv mam mam kis mam kis mam kis lawm xwb. Kis mam kis mus xwb. Mam mam kis mam mam kis lawm. Es puas tshwm sab hauv qab los tsis tshwm los? Tshwm me me. Ua no twb los, ua no los sab saum no dawb, sab hauv qab no tsis yuav. Sab tsis yuav. Ces muab coj mus rau nkaj los ces mam muab coj mus ua kom kub ces cov no yaj poob los no los. Muab hau los. Mam muab rov qab hau dua. Hau ces kom cov ciab no yaj poob los mus. No yaj poob mus tag los ces tshuav daim ntaub lawm xwb. Yog mas tshuav daim ntaub thaum hnav daim koj yuav ne. Ces thiaj pom qhov txaij txaij no yom. Txaij txaij. Ces kuv muab kuv daim koj saib. Kuv ke ke tau ib khawb daim na. Mas peb mas peb yog ua mos mos li no no ces tsis tshiab. Ces yog koj ua tau ob qho ntug no tiag, tab sis koj tau ua hnub no txawv lawm no, ces rau kuv mas qhov no mas yog lub tswv yim xwb. Lub tswv yim hais tias, lub tswv yim hais tias koj ua ces koj tseg tus no, tus no ua yooj yim xwb. Yog yuav kom zoo na, yuav kom zoo ces koj muab ib tug, koj muab ib tug pas na, koj muab tus stick na, tus stick na tso ces koj yeej paub lawm hais tias koj yuav ua li cas es kom thiaj sib luag na. Ces koj yuav kom zoo mas rau kuv mas kuv tias muab tus xaum na, tus paub tus pencil na. Yog tias tus pen no ces nws yog ink na, ces nws yuav tsuas koj qhov no, ces koj muab tus pencil kom ua khij kom pom koj muab lub zais mog hais tias, kuv tus paj ntaub mas kuv yuav ua mus li no no na yom. Ces koj mam muab koj cov ntawd cab ntawd qab na. Ces koj muab nws rau hauv yog, rau hauv ces koj muab koj qhov ntaub no faib hauv los, koj faib hauv lawm hais tias, koj yuav ua li cas lub plawv na yom, koj lub plawv luaj li cas, lub plawv luaj li cas nyob li qhov no no kuv hais tias koj tso ib tug li no, ces peb yuav muab tus ntaub liab tso rau, ces thib no, ces yuav muab ib tug ntaub liab tso rau ces koj muab koj yuav ua ib tug ntaub no, koj yuav ua ntaub hauv tias no tias xaws ntaub laj hov tias nyob. Yog, ces peb mam li rho, koj mam tseg ib qho li no ces peb dhos ib pluaj ntaub rau ib lub ntsais ntaub na, lub ntsais ntaub na rau, Ces koj ua ntawd ces koj daim tiab koj hnav tau ces thiaj muaj qhov zoo nkauj os. Lub nplais ntaub, lub nplais ntaub. Ho yog koj ua txaij txaij no xwb no ces nws txaij txaij xwb ces hnav mus dawb ces tsis pom dab tsi li os. Tej cov Hmoob tej ua nuav xwb mas hnav tsis pom dab tsi, tsis pom mus deb ces zoo nkaus ib daim niag ntaub dab tsi xwb. Ho peb cov tim Nplog thiab Thaib no ces lawv ua cov ntsais ntaub mus ces pom qhov liab liab ntawd txaij txaij ntawd mas puas zoo nkauj heev no. Xyov nej puas tau pom cov tiab lawv hnav ntawd. Tab mas yog puab Hmoob Xov Mus hais ua los ne, tej cov no peb tsis them, nej tsis muaj ntaub muaj xov txaus, nej tsuas ua yam no nkaus xwb. Ces ua li ntawd xwb, qhov no ces kuv tsuas ua lam ua lub tus qauv hais tias kom koj muaj lub tswv yim li ntawd no xwb. Ces yuav tsum tseg lub hauv no lawm ces koj yuav tau muaj lub tswv yim hais tias koj yuav ua li cas paj ntaub dab tsi rau hauv. Ua no mas yog kuv ua thooj nkaus kuv daim nag kawg kuv yog kuv mus tsev kuv ua thooj nkaus daim no xwb no, no koj xwb. Daim nag hmo es koj daim tab los? Kuv daim tab xwb. Koj muab koj daim tab kuv rau kuv saib soj. Kuv daim tab kuv tab nag kuv tsis coj, kuv tso tim kuv tus nyuag tab nag tshuav tau kuv muab hais koj saib. Tab nag tsis tau xaws hlo. Yuav kom zoo nkauj na, thiab yog kom zoo nkauj mas txhob sib tsuam no. Ua li no tag, li no tag mam coj mus hau na, mus hau, hau tag cov no yaj tag, yaj tag. Zoo li ntaub nraj na, ces mam zoo li daim no yog. Daim no puas yuav zoo li daim no ntag? Daim no thiab daim no zoo ib yam. Daim no ces nws ua txawv, nws ua ob tug li no. Tab sis nws puas yuav muag li daim no? Nws tsis muag, daim ntaub khov, Tsis muaj tus qauv koj ua tau tom no li. Koj qauv koj kuv twb tsis tau ua, koj yuav ua koj yuav mam mam ua, koj ua tsis los cauj cauj peb no. Los, koj tsis tshuav ib tug li daim tab no muaj wb saib li yom. Yog tus qauv no tsis tshuav ib tug daim qauv koj yuav tab tom ua ib ko xwb. Ib co nplai ces peb mam rub kiag ib tug xov, ib tug xov daj. Ok, ok, kuv mam coj nej mus saib lwm yam dua na. Es bye bye, es zoo siab uas nej los pab thawb thiab saib kuv qhov movie no. Yog ib qho zoo uas rau peb tau pom na. Ua tsaug ntau rau sawv daws na.